Pini neli channel kelang kedo-an Karbi Anglong arat aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lasi pini neli nanglitum pen chingki chethan nang kangtung abang ke lahenlo je, YouTube aphuthak. Lasi penang adung akamatha dodo, te YouTubers mate YouTube klemlo pulo tangte latum tangka dopo pu, tangka nangchethapo pu, pu labangso akamatha do. Lapen ke isi abang ke penang atum la YouTube channel chekhulipo, halatum nangkarjuju do, latum kosonsi views papatpo, lapen kosonsi itum subscriber pa-ongpo pu labangso aphuthak nangkarju do. Lasi la hini aphuthak sitame neli pini nangtum aphan thanponpo, lasi nangtum pajut thaino labangso video kelang anot nangtum chiniponpo. Lapen labangso aphi te ako akaprek kaprek sitame kosonsi monetization lahai ta me kuri ma la sitame neli nangtum aphan nangthan chiniponji. Lasi chethanponpe aphrang neli nangtum aphan isi alam abang nangthan tungduk. Lasi non ke itum election nangle-i dokdoklo ke hodi. Lasi election aporlo pulote penang atum ke tangka kehang nam chat pikpik. Lasi arnisi tangho, inut sarpimar atum tangka hang damlo. Pu candidate along ta hangdet, pu candidate along ta hangdet. Amatsi campaign kedam ahut pu puta chetong prumlo. Campaign kedam ahut pu puta chetong prumlo, amatsi halaso ahut hala kejapon abang kehangpon tho. Amuka alangli Ajoy Ronghang pahai nang ma pu lapuson kehang slogan do mati di, pahai nang, pahai nang pu. Amatsi latum abang ke pahai nang pu ta hang nonolo. Pi apot mate chetong prumlo mati hala a candidate alangtum tangka chonam tang pen lapu candidate lapu campaign kedam. Amatsi latum abang ta kopulo lo, amatsi abidi jut ong ma therang ma, therang ma pu ta si kepati. Lahenlo komarli, lasi tangka chonam ta chere ni de ho. To non ke itum main topic aphuthak le damthu nang, YouTubers de tangka ko-an an long ma pu. Lasi YouTubers lo pulo tangte itum tangka do pusi matha setame ahok alam ke lalo je tangka ave, YouTubers pu aling le tangka kado kali. YouTube klemlo, YouTube account khulilo amatsi ilitum tangka longphitpo lapu kali. Tangka kelong sungpik sungpik YouTube channel khulivok pen, itum jongsi monetization thekthe pulo tangte. Pi apot ma pulo tangte itum tangka chepalongji aphan ke aphrangsi itum bang 1000 subscriber le ni. Bang 1000 subscriber le det aphi lo pulo tangte ako itum hala watch hours ta dolang. Hala watch hours kelang aghonta hedi. Hala sitame 4000 watch hours le nai, 4000 an. Ghonta 4000 an watch hours le nai. Anlo pulo tangte itum abang ke ako ansi monetize longji, lasi monetize long sitame a-process dopik lang, lasi itum monetize longji ma longle ma tangka chepalongji abidi sitame itum dak klem nangji dopik lang, lasi aphrangsi itum keklem abang ke lalo monetization aphan apply po. Lasi jongsi nangli jongsi video kasemar abang sitame itum aphan nangcheck lang, video kosonsi nangli semar ma, bang a-video tong thap-o ma, mate nangmena video ma. Lasi itum video bonai abang sitame dak kachere abang do nai. Bang a-video jongsi nangli thap-olo pulo tangte, bang a-video, bang a-music jongsi thapdunlo pulo tangte labang ke itum copyright claim dokokpo. Labangso aphi lo pulo tangte itum monetization abang ke un-edetpo. Anlo pulo tangte itum tangka abang ke longlelo. Watch hours le pleng sitame, lapen ke subscriber le bang 1000 pleng pu sitame itum tangka abang ke lake longlelo, itum aphan nang reject totpo. Lasi itum jongsi nangtum jongsi YouTube klemji ma YouTubers manji pulo tangte nangmena content pensi cheklem nangji, nangmena a-video, nangmena music pensi chesemar nangji, bang a-music, bang a-video enam pen ke ilitum tangka longle. Lapen ke next point abang ke lalo, nanglitum monetization abang kuri longlokpo, na accept na accept detlo, monetize monetize etlo pulo tangte itum aphan tangka abang ke dak pen ke nangchethap pangchengpo. Tangka nangchethap pangchengpo puvoiphit sitame ilitum a-video jongsi di nanglangdun abang avedet pulo tangte itum a-views abang jongsi 100 views, bang 100, bang 50, lapu-an anvet nangkelangdun pulo tangte ladak sitame itum tangka kelongji abang ke akhat hai si avelo, tangka abang ke lake itum long masi longlelo, lahenlo. Lasi mostly la itum langdamlo pulo tangte 1000 ke 1 lakh views la-an kele itum sitame tangka long-o pu ma pu latum kali, long-o-e. Ladak ke itum jongsi itum jongsi success olo pu abang mate longji. Jongsi itum jongsi million views ma 500K an views longlo pulo tangte ladak abang ke obviously itum la YouTube pen sitame itum rengpo. YouTube pen sitame itum penang tangka longpo. Setame itum bang 1000, bang 500 pen jongsi itum tangka long-opo pu abang ke le matha dam nangne, expect nangne lake. Itum tangka masi longle la-an pen ke itum hisap masi athai ave. Lasi ilitum a-views ta kenangsot. Views jongsi dopiklo pulo tangte anke itum tangka sitame longpo. Anparke itum dak pensi choreng chet aphan ke longpo. Lalo. Lasi ilitum langdamlo nang, Karbi Anglong ta YouTubers dopik penang an do, YouTubers penang an do, lake ne pen chenglok le hedi. Lasi nangtum matha tahai po latum tangka dopikpiklo bon pe. Ahok alam ke lalo tangka ave, YouTube pen lok ke, YouTube pen lok ke tangka ave. Ilitum Karbi Anglong amonit a-views pen lok ke itum alakh alakh komat iji pu abang ke un-e. Jongsi itum jongsi international level an undun pulo tangte hala abangke longpo. Athe international level an jongsi itum views papadun un pulote hala abangke itum millions lepo, ma 500K, lakh pho la-an an bang amonit atum jongsi nanglanglo pulo tangte itum abangke obviously la abangke itum tangka bai nangchethavekpo he, lake itum tangka bai longvekpo. Setame itum labang 500, 6 pensi itum tangka long-oji pu abangke ketia ta expect ri non lake avelo, muthe ini rat palang nang pu aphan chot. Nelitum sitame video bonai abangke nelitum la-an la-an long pu abangke nelitum chethan damde. Muthe nelitum abangke rat palang nang, rat aning parong nang, kelang pen kangnek pen setame la sitame isi adovai di itum keso me pusi bang thekser thekser dong pu. Lasi itum kangnek sitame isi adovai, lasi nangtum sitame lang pen ning cheparong non, nek non, ning cheparong raprap nang pu aphan. Ilitum sitame ke shooting abang ning hang-o pusi nelitum ta shooting ponbomlo, nangtum aphan paklang ponbomlo, lapen laso ajok nanglitum sitame nanglangdun pen ning aronglo pusi ning kelo. Lapen puthot isi nangkarju dothulang mo pen lapulo je, kosonsi itum chepa-viral po. Lasi neliphan penang atum nelitum along sitame hedi hala Birikpan along sitame lapen dak neli personal along sitame nang-arju abang dopikpik. Mate, promo nangkori pipon tha pu nangpu abang dopikpik. Lasi ilitum ahokpet ke hedi. Bang an promo chohang aret, bang an promo pakori ponle itum famous pikpo pu aphan li. Obviously subscriber abang nangbatpo he. Bang an promo piponlo pulo tangte itum promotion kori ponlo pulo tangte. Alake subscriber abang ke bang subscriber bot longdunpo. Setame itum jongsi views abangke akhan nangnelo lake pipon ma pute. Views ke itum a-content ateng pensi vangji. Itum jongsi content mesenlo pulo tangte labangke views abangke vangvekpo. Lahenlo, lasi abisi kenangsot ke lahenlo, bang an promo pakori pon ta kali, bang an kerap chohang aret tang subscribe pitha pu labang ta kali. Ahokpet akenangji abangke itum content mesen. Content mesenlo pulo tangte bang an aning padok hak a-content semarlo pulo tangte hedi. Itum bang an promotion ta hang nangne, lapen ke bang an nang-subscribe pivek tha ho pu ta choningri nangne. Athe pipon ma pulo tangte itum jongsi content mesenlo pute halatum amethang masi aning dokji, lapen langmesen pupo mo aphi ta nanglang anverji aphan apot nang-subscribe dunvekpo, halatum nang-subscribe dunpo. Lahenlo kenang abangke itum content abang henlo bisi itum focus engke. Lasi nangtum aphan than pachini ta lahenlo, content. Content abang nanglitum mesen mesen semar non, anlo pulo tangte nangtum amena mena masi a-video abang viral po, amena mena masi views vangpo, subscribers tame vangpo. Bang along chohang non aret pen aparte mo halatum nang-subscribe pidetpo setame a-videos abang jongsi nanglang pipedetlo pulo tangte ne subscriber abangke ong-opo, a-views abang avedetpo. Lasi ahokpet alam abangke itum tangka kelong ena pen ma pute subscriber pen kali. Subscriber ke 1000 anta chok, bang suri si subscriber pen anta chok. Setame itum tangka kelong na pen ma pulo tangte lake itum tangka kelong ke views pen, bang nangkelangdun pen. Lasi itum subscriber abangke dopiklo, 100K lo, bang 10,000 lo, bang 20,000 lo. Setame a-views abang jongsi avedetlo pulo tangte itum ke tangka abangke ta kelonglelo. Ini si sume subscriber ke-ongpo. Lasi abisi itum ke focus nangji abangke lahenlo je views. Views jongsi kekomlo pulote ne ta ne ningtum pik pik pipon ma pulo tangte views pen henlo itum tangka kelong abangke. Lasi mo next video along le chethan nangthu nang itum monetization aputhak setame kosonsonsi, kosonsi kopisi klem nangji ma, konatsi ber nangji ma, hala setame neli nangthan-ikpo. Lasi pini ke neli lasi apor enchotpo, athe neli apor ta ave ho, la apor ta durepik. Lasi nangtum kadokave setame nangkelang apot chorolo.